Joton lam chogo chini borok channel o hingke guys chini nana buri no chung joto pal baksa khai chubo manke hamnai bini bo sutuinan thangmani bo asomsa bini yakung tamjani ongori bo ke tabuk yakung sagoi tongkha hingke guys joto pal baksa khai chinti parasaro kisa bono chubo manke hamnai bini screen mobile screen o bo gol pe number tei scanner bo rijak hingke paidi chongti prasa pal baksa khai chubalaiano hingke borok tamo sanmung sankha kisa nailaiano paidi jeta tabuk nini ama tabuk om haike jeta nini ama tabuk yakung sogoi tongmani bufur rok ni simi je nini buma om haike yakung sogoi tong ama mani kakai tini bai 17 din ka tini joti ka 17 din ka 17 din bisingon tabi ka bo kesangai sogoi tong kha haika pulang kakai kesang ingya dunung jako yok jako om pare bono sengi keram barat lang sama sukse ba keram barat lang pare bo suci rekha bono suci rekha te bari khan kai singbono tu ma phakya poni bisingon hone gor to bono nogon te sirba bulang te chang to om parang bkha soya no tu heyei nayu kha osai bai jon udong no doctor suci ma sengya ka ba osai nyari mani iko osai tin ja jono phakya naikya hamri me yang ka aman ta khani no khilai ma tum ka ang yaw rang pucha bo krikya je tong mani nai bikya bo telang kha bono kisma hor kam khacha jane borok ba ka rakha rang kari ni ba ang no khilai ma tum ka bono tin te ba sorong no nugu chong ka ba khairo goi khatung ki simsina so ba kha ba an amana tai se chiga sa khairo ka hangwa yang nai re ma thai ma tong tai ke se ko amano ro gino sini chong hangkha haye kisa contact haye amano an phone number na angri na nyong hoje no amano origini sini chong hangkha hanu hangkha ba an kisa contact khai ana amna hamri ma kai amano black ke hambai ra haja ge tabuk jeta nini amani jeta taku yakung je hamyang tongman tini sik jartei koi din long thna tini jotu ke chungo 17 din 17 din 17 din chungbono kok bobe kok dusung mano man acha naiyang naisila jeta tabuk nini je yakung sogoi tongmani bufuru rok ni simi mani mane mu shonibaro puila bom haike mani puila ka shonibaro bahai ke mani puila mane kuno tibuk rok dosu bu bang ya thui ba thoi bukhni mai chara gi thula ge da gang se tin ba se ba ma se ti ya se ti ba ang no khji mane ko thai mane ang ha sang ko thai man jare da o ga kai ang kare jang ba da diga jam ni kare jang ko ba kha ja ngo ana bura hang ga hor dong jam ni na kha kare jang za ba se ko ho chen liang ma hang hang ngan bo sara do ang ma ya ba ay para mang se ngan hin ja ba kita o bo sara ang de ba chin ya pha ja ba kya hor na ay ba o bung sabung nai le mang ka le mang ge tabuk sik jartei jeta nini yakung sogoi tongmani bo jaga rok bono rok thangni ne jekha tana ka an bo sara ko de bung chuma bor to ja ba kita ko se kuri ja han bor ta ge tabuk nang lukurong ta mo kok kachar mo chung logon jang ana sajor ko de ja kha bor sajor ya ko ang man ja yo nini sinimung ha nini mung sampari samparit debarma o kamini mung kami ne mo o parani mung ta bisa posa para